Күн сирин кэрэтэ кэрэхсэнэ туруохтун, саҥа күн үөрүүтэ сүргэни көтөхтүн күндү көрөөччүлэрбит үтүө сарсыарданан хаамай эрдэ уһуктар Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриитин саҕалыыбын. Бүгүн эһигини кытта бииргэ буолуоҕум ыытааччы Ньургуйаана Батуева. Бүгүн атырдьах ыйын сүрбэ үһүс күнэ үүннэ, нэдиэлэбит күнэ сэргэх сэрэдэ буолар. Уһуктаат даҕаны саҥа үүммүт үтүө сарсыардаҕа махтаныахха, бүгүҥҥү күммүт сырдык эрэ санаанан салайтаран, ылсыбыккыт эрэ ыпсан, санаабыккыт эрэ барыта сатанан табыллан иһэригэр баҕарабыт. Бүгүн буоларын курдук биһиги биир чаас устата эһигини кытта бииргэ буолуохпут. WhatsApp нүөмэрбитин санатабыт 8 94 274 93. Чэ, WhatsApp нүөмэргэ суруккутун, илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин биһиэхэ ыыта суруйа олорооруҥ. Уоннаттан бүгүн сарсыарда дьоллоох Дьокуускай куоракка тымныйбыт. Онуоха дьоттон Сахабыт сиригэр күн-дьыл туруга хайдаҕый билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 7, күнүһүн 16 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустаргар 11, күнүһүн 18, соҕуруу улуустарга 7, 19. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 5, 19, Өлүөнэ алын тардыытынан 9, 15, арҕаа улуустарга 5, сүрбэ 1. Халыма Нигер улуустарыгар 7, 13, Дьааҥыга 4, 15, хотугулуу арҕаа улуустарга 6, 13 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 5 градус сылаас, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэҕэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс 13, 15 градуска тиийэ сылыйыаҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр, биллэрэллэр. Өссө төгүл сэргэх үтүө сарсыарданан бүгүҥҥү күҥҥэ бэйэ-бэйэҕэ биһиги үтүө сыһыаммытын хаһан даҕаны ыһыктымыахха, эҕэрдэ тылларбытын этэммит, үтүө сонуммутун тарҕатаммыт, бүгүҥҥү күммүтүн үөрэ-көтө көрсүөххэ. Билигин сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Дорооболоруҥ, эһиги Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт, студия Алексей Семенов үлэлиибин. Илиҥҥи экономическай форумҥа Саха сирэ улица Дальнего Востока, Востока быыстапкаҕа бэйэтин ураты павильонун туруора, манна инвестиционный проекттары, туристическай продукталарын билиһиннэри. Киин павильоҥҥа регион туһунан кэпсиир, ырытар, холобурдуур интерактивнай көстүүлэр туруохтара. Бу сүрүнүгэр олоҕуран инникитин салайар быһаарыылары ылынар систиэмэни олоххо киллэрэ былааннаахтар. Ыалдьыттар 3D карта нөҥүө Саха сирин куораттары, нэһилиэнньэтин, бөдөҥ оҥорон таһаарыылары, социальнай хайысхаларын уонна сир баайын кытта билсэр кыахтаныахтара. Дьокуускай суолларын саҥардыы ыытылла турар. Билиҥҥитэ улахан үлэ Поярков аатынан уулуссаҕа барар. Километр 800 метр уһуннаах суолу улахан үлэтин түмүктээтилэр. Салгыы суолга төһө халыҥ асфальт ууруллубутун чинчийэр лабораторнай бэрэбиэркэ уонна суол балаһаларын ойуулуурга ханнык инструменнары туһаммыттарын хаачыстыбатын көрөллөр. Буоларын курдук асфальт икки бүрүөһүнтэн турар, үлэни алтынньыга түмүктүүр былааннаахтар. Оттон техника сылдьар сирдэринэн өрөмүөнү бу нэдиэлэ бүтэһигэр бүтэриэхтэрэ. Быйыл биһиэхэ нацпроектын хэбэстэн 19 объект тахпыт. Ол курдук 9 объект опережающий специальный казначейский кредитынан эһиилги объегы быйыл туттаратаппыт. Ол курдук 9 объект и 7 километр. Общая строительная готовность по всем объектам биһиэхэ 67%. Бүгүҥҥү күҥҥэ. Бу билигин Пояркова турабыт. Бу неделя бартын два слоя бүтэриэхтээх основной ходунан. До сентября он полностью биһиэхэ үс объект, түөрт объект туттаратахпыт. Ол курдук Челюскина, станция переливания крови, онно подъездная дорога туберкулезному центру. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын үлэннэн хааччыйыы салгыы ыытыллар. Мин үлэм офиһыгар 28 байыас билсибититтэн аҕыс киһи үлэ миэстэтин булла, икки киһи бэйэ дьыалатын тэриннэ. Дьиэ кэргэттэриттэн 30 киһи билсибититтэн алта киһи дьарыктаах буолбут. Маны таһынан үлэннэн хааччыйыытынан сулууспалаахтар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэннэрэ профессиональнай үөрэҕи ааһыахтарын сөп. Ол курдук 10 байыаннай операция кыттыылааҕа уонна алта чугас аймахтара быстах үөрэҕи ааһаллар. Уопсайынан ылар буоллахха, тустаах дьон өрүү ханнык өйөбүллэр, программалар, чэпчэтиилэр баалларын билсэ тураллар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сүрүн корпуһугар педагогтар аналлаах дьаарбаҥкалара ыытылынна. Манна 33 улуустан 170-тан тахса үлэ биэрээччи, ол иһигэр оскуола дириэктэрдэрэ, үөрэх салалтатын начальниктара кытыннылар. Кинилэр ханнык предметкэ учуутал тиийбэтин кэпсээтилэр, онно бардахтарына тугунан көмөлөһөллөрүн быһаардылар. Билигин республика үрдүнэн 900-тэн тахса педагог идэлээҕэ үлэҕэ ыҥырыллар. Урут хоту улуустарга эрэ кыһалҕа баар буоллаҕына, билигин киин сирдэргэ, Дьокуускайга эмиэ үлэ миэстэтэ элбээтэ. Хаамай билигин оттон улахан кыһалҕа основной точнай наукаларга математика, физика, информатика, ол курдук уонна английскай, нуучча тыла курдук сүрүн предметтэргэ учууталлар наһаа тиийбэт буоллулар кэнники сылларга. Ол курдук дьиэнэн хааччыйыы, үрдүк хамнаһынан хааччыйыы да, кэлии барыы оттон проеһын иһин алдьархайын төлөһө сатыыллар. Ол гынан баран бу билигин олох ирдэбилэ дуу, үрдээн эбитэ дуу, хайдах дуу хамнастарын үксүн мыыналлар диэн этэллэр, үлэ биэрээччилэр. 273 устудьуоннар тутар этэрээттэрин Саха сиригэр баар тутуу эбийиэктэригэр уонна тас региоҥҥа баар үлэлэргэ сыһыарыахтара. Айсен Николаев Орто Халымаҕа сылдьан Колымстрой отряд байыстарын кытта көрсүүтүгэр итинник диэн мэктиэлээтэ. Күн бүгүн 2-200 устудьуон түбүгүрэ сылдьар, олортон сорохторо Орто Халымаҕа үлэлээтилэр. Уонна үлэҕэ чахчы бэриниилээхтик, эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһалларын бэлиэтээн эттэ. Сотору кэминэн 100 байыаһы тутуу салаатыгар, бион устудьуону тыа хаһаайыстыбатыгар уонна араас үлэлэргэ 300 бион оскуола үөрэнээччитин сыһыаран үлэлэтиэхпит диэн ыйда. Онон уопсайа 273 байыас үлэннэн хааччыллыаҕа. Күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, бүгүн Томпо уонна Өймөкөөн улуустарыгар күүстээх ардах түһүө диэн сабаҕалыыллар. Ону таһынан киин, илин эҥэр оройуоннарыгар соҕуруу, илин уонна хотугулуу-илин өттүгэр быстах ардах таарыйыан сөп. Хоту улуустарга тыал күүһүрэн ылар кэмигэр сөкүүндэҕэ 15-17 миэтэрэҕэ тиийиэҕэ. Киин куоракка күнүһүн кылгастык ардыан сөп, температура түүнүн 8, күнүһүн 14-16 кыраадыс буолуоҕа. Субучааска сонуммут итинник салгыы кэлэр эфиргэ көрсөхпүт. Хайдах даҕаны күн-дьыл туруга халлаан туруга турдар оттон биһиги хас биирдии бэйэбитигэр бу тус санаабытынан сүргэбит көтөҕүллэн бэйэ-бэйэбитигэр маннык үтүө үөрүү үөрүүлээх сонуннары оннуттан үтүө сыһыаны бэйэ-бэйэҕэ бэристэххэ оттоннук киһи эрэ күннэтэ үөрэ-көтө бу күнү саҕалыыр. Билигин уһуктаат даҕаны сулустарбыт биһиэхэ тугу түстүүллэр сүбэлииллэр бу күнү болҕойон истиэххэ, ылыныахха. Хой, күн саҥатыгар кыра кыһалҕаларга төбөҕүн сынньыма, эн күүстээх санаан, кыайыыга дьулууруҥ улахан ситиһиилэри төрөтөр кыахтаах. Оҕус, өрүү дьон ортотугар болҕомто киинигэр буолуоххун саныыгын. Ол эрээри дьон санаатын эккирэтэ сылдьан, дьиҥ баҕа санааларгын умнума. Игирэлэр, бүгүн кимиэхэ эрэ эн күүстээх санныҥ өйөбүл буолсу. Бэйэҕин туох да диэн кэрэнимэ, эрэлгин ыһыктыма. Биир сиргэ бүгэн олорбокко, саҥа үп киллэрэр сүүрээни толкуйдууруҥ ордук. Араак, дьону кытары биир тылы булар бүгүн уустук соҕус буолсу. Тылгын-өскүн туттуна сырыттаххына иирсээҥҥэ киириэҥ суоҕа. Күн икки саҥарыгар үчүгэй сонун санааҕын көтөҕүө. Хахай, бүгүн дьон хараҕын далыгар элбэх киһи ортотугар сылдьыаҥ. Үлэҕэр сыһыаннаах сэргэх этии киириэ. Үп-харчы үрүйэ уутунуу сүүрүөн сөп. Кыыс, өй уонна сүрэх мөккүөрэ хаһан да бүппэт курдук. Саҥа быһаарыныы ылынарга ыксаама, барыта кэмигэр кэлиэҕэ. Ис туруккун сааһылан, дьон хаҕыс сыһыаныгар кыһаллыма. Ыйааһын. Күнүн таһаарыылаахтык ааһар чинчилээх, былааннаабыккынааҕар элбэҕи оҥорор кыахтааххын. Аттыгар сүбэ-ама буолар дьон бааллар, киэһээҕин сэргэх сынньалаҥҥа анаа. Скорпион. Бу күн сүрүн болҕомтоҕун дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Чугас киһигин кытары инникини былаанныырга табыгастаах күн. Үлэҕэр тахсар харгыстары биир идэлээхтэрин сүбэтинэн холкутук аһарыаҥ. Охчут, табыллар күнүҥ үүммүт. Саҥа дьыалаҕа ылсарга эбэтэр урукку түбүктэргин үмүрүтэргэ үчүгэй кэм. Чугас дьонуҥ, доҕотторун соһуччу үөрдүөхтэрин сөп. Чубуку. Өскөтүн үчүгэй суох энергияны мунньуммут эбит буоллаххына, сэниэҕин туох эмит үчүгэйи оҥорууга уур, эбэтэр эккин-сииҥҥин эрчийэн тыыҥҥын таһаар диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн. Бүгүн буола турар быһыыны-майгыны бэйэҥ тускар эргитиэххин сөп. Араас эйгэҕэ ситиһии кэлэр чинчилээх. Ыраах айанныырга, саҥа билсиһии олохтуурга үчүгэй күн. Балыктар, түмүк дии санаабыт быһыыҥ саҥа саҕалааһыҥҥа олук ууруон сөп. Олоххор саҥа сүүрээн киирэригэр бэлэм буол. Кыраай долгуйбатаххына, барыта санаа хоту табыллыаҕа. Кэнники кэмҥэ Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбатыгар сүөһүттэн атын өссө бу ыҥырыа көрүүтүнэн дьарыктанар дьон элбээн иһэр, оттон мүөт киһи доруобуйатыгар олус туһалааҕынан аатырыан аатырар. Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин Куллаты сиригэр Багдарыын, Багдарыын Ньургун мүөттээх ыҥырыалары көрбүтэ номнуо сэттис сылыгар барда, пасекатыгар отучча уйалаах билигин атырдьах ыйыгар мүөт сүүрдэр кэм үгэнэ буолан, бу күннэргэ багдарыыннар пасекаларыгар сарсыардаттан үлэ көстүү оргуйар көрүөххэ. Хас биирдии сайылыктаах иҥин дьон ордук. Билеликпит. Оҕотох. Көрөн истэҕин аайы үөрэнэн киирэн барар. Мантан мүөт ыларба эдиэнде. Бу маны хахтыыбы. Маннык. Кыһыйаҕын. Кыһыйан ылабын буону. Кыһыйан ылабын. Ол забрус диэн ааттанар. За бруском. Бу маттан оддор буолла да кыһыйан ылаҕын диэн. Хаппаҕын ылар курдук буолла дии. Бааллар диэн эбэһээт иккилии улахан көрөөччүлэр. Чурапчыата күннэттэн атын үчүгэй иитээччилэр бааллара бу. Бааллара буолар эрээри. Взрослый. Онтон ол сиппитин кэнниттэн ылан бу бүрүйэн кэбиһэр. Манна ааспытах. Белок курдук аны аһыыта. Онтон хороҕун Күндү көрөөччүлэрбит, атырдьах ыйын сүрбэ үһүс күнэ, нэдиэлэбит күнэ сэрэйдэ диэтибит. Соторуттан бу олох аҕыйах кэминэн оскуола үөрэнээччилэригэр, устудьуоннарга, оттон бука бары үлэһиттэргэ саҥа сезон, саҥа үөрэх дьыла саҕаланаары турар. Онуоха үөрэҕирии үлэһиттэрин атырдьах ыйынааҕы маҥнайгы сүбэ мунньахтарынан сиэттэрэн, бу соторутааҕыта киин болуоссакка «Саха лето с движением первых» диэн бэстибээл ыытылынна. Бу бэстибээл 12 араас хайысхаларынан ыытылынна. Манна маастар-кылаастар, быыстапкалар ыытылыннылар. Николай Федоров баран көрдө-иһиттэ, кэпсэттэ, көрүөххэ. Туймаадабыт хочотун киин Ленин аатынан болуоссакка саҥа үөрэх сыла саҕаланан иннинэ олус үрдүк таһымнаах киэҥ хабааннаах бэстибээл ыытыла турар. Үөрэҕирии министиэристибэтин көҕүлээһининэн манна киин куораппыт олохтоохторо 12 хайысханан араас маастар-кылаастары, быыстапкалары уонна тэрээһиннэри көрүөхтэрин сөп. Ол туһунан билигин биһиги сиһилии билсиэхпит. Саха лето с движением первых бэстибээл ыытылларыгар чаҕылхай сандаарыччы көрбүт күн туран биэрдэ. Манна бүтүн Россиятааҕы движение первых хамсаныы 12 хайысхаларынан өрөспүүбүлүкэ бары 524 лааҕыра үлэлэрин үтүө түмүгүн сырдаттылар. Биһиги саамай манна тоһоҕолоон бэлиэтиэхпитин наада. Бу сүрүн хайысхалар 12 диэн биһи движение первого билэбит. Манна экология да баар, оҕо бэйэтин сайыннарыыта, бары хайысхаҕа волонтерство, туризм, спорт ити курдук 12 хайысханан барытынан бу палаткаларга выставкалар турдулар. Кэллилэр ыраах хотуттан кытта үөһэ Дьааҥыттан, Күбэттэ Кэбээйиттэн чугас улуста бары кэллилэр. Сүүрбэттэн тахха учуутал буолан кэллибит. Ол быыһыгар салайааччылар, учууталлар. Уонна дьэ бу бэртээхэй фестивальга биһиги бу үлэбитин Эдьээн, Күп уонна Петропавловскай оскуола опытын аҕалан көрдөрөн турабыт. Оҕо техническэй дьоҕурун сайыннарар киин араас бырагыраамаларынан оҕо кистэлэҥ дьоҕурун арыйан үлэлээбитэ ыраатта. 2015 сыллаахтан Андромеда диэн оҕо сынньанар уонна чэбдигирдэр лааҕырын үлэлэтэллэр. Бу тэрээһиҥҥэ кэлэн үлэлэрин түмүгүн киин куорат олохтоохторугар сырдаттылар. Бүгүн боллаҕына бу Саха лето фестивальга биһиги лааҕырбытын представляйды кэллибит. Онно боллаҕына итиннэ биһи педагогтарбыт мастер-класс ыыта тураллар, түөрт мастер-класс көрдөрөбүт. Уонна оттон бу оҕолор сайыҥҥы үлэлэригэр, лааҕыр кэмигэр үлэлээбит моделлэрин баһаалыста бу көрүөххүтүн сөп. Бэстибээлгэ бу 12 хайысханан араас маастар-кылаастар, быыстапкалар, тэрээһиннэр ыытыллаллар. Оҕолор робот массыынаны, туойтан иһити, дьэргээн ойуулаах слаймнары оҥортоотулар. Үтүө күнүн, бу туох мастер-классын ыыта тураҕытый? Бу воздушный слайм своими руками. Тетраборат натрийынан оҥороллор, загустительно, клей, клейин буккуйан баранна. Туох сыаллаах соруктаах оҥоһулларый? Бу массаж курдук моторикаларын хайырын курдук оҕолорго. Бу туох антистресс игрушка. Как пластилин играют, антистресс игрушка. Төһө элбэх оҕо интэриэһиргиир эбитий? Элбэх баайы оҕо интэриэһиргиир, материал тиийбэтэ дии, ол иһин бу аҕыйах оҕо хаята. На 10, на 10 только рассчитали. Ону аҕыйах баҕайын аҕалбыт эппит, атаак оҕо бөҕөтө хаята. Интэриэһиргээтэ. Слайм оҥордум. Слайм оҥорор хайдах эбитий? Наһаа үчүгэй. Отон уопсайынан слайм не тугуй? Слайм диэн оттон ырааһынайтан оҥороллор, бу маннык тип тоҕо эрэ маннык масса буолар. Она туох стрессканы снимает наһаа үчүгэй. Эн стрессти сылдьыбытыҥ дуо? Хо-хо. Үтүө күнүнэн, биһи туох самолет оҥоробут. Метательный диэн. Хайдах оҥороҕутуй уонна туохтан? Бу полистирол, потолочка диэн. Уонна клейинэн бу быһан, канцелярский ноһунан быһан оҥоробут. Оччоҕуна бу материалтан ураты өссө тугу да туттубаккын да? Бу ланы выставкаҕа хаамай били оҕолор илиилэрин үлэлээбит үлэлэрин туруордубут көстүүгэ диэммит. Робототехника өттүнэн бар, космос барыта космос тематыгар, Арктика космос өттүнэн буолар хайысхата. Ол иһин балаана ракеталарбыт эмиэ принтерга распечаткаланар проегын бэйэлэрэ оҥороннор бу туохтары барытын оҕолор бэйэлэрэ оҥорбуттара. Дьара үтүө күнүн, бу тугу оҥороллор оҕонуй? Бу Makeblock диэн алюминиевый робот. Ну, как Ева-3 курдук. Хайыры кини? Бу Лего Ева-3 бар де. Пластиковый. Ну, почти ну курдук, онон баран алюминиевый. А так, өйөм барта кодай почти бир. Бу биһиги боллаана бу отуматар иһит оҥоро сылдьабыт. Билигин боллааны уже актуальный баайди. Отуматар, оны дьиэни ырастыыр, бу өр биле тумуу инхагана наха биле ырастаналлар дьоннор дьиэлэрин. Батта оннанан биһиги боллаана бу мандык иһит оҥоро сылдьабыт. Отуматар иһит. Бу техника шара диэни туһанаммыт оҕолорго бу наһаа үчүгэй, интэриэһинэй уонна чэпчэки. Ону холобура бу той буоллаана бэйэ биккиэнэ Сунтаар киэнэ Кирэстээх диэн дэриэбинэттэн хостонор уонна бу природе маннык өҥнөөх устаҕана маннык кытарар. Үс салайааччы, кружок салайааччыта кэлэн манна хайаабыта. Аны мин бу хайдах оҥоһуллуутун оҕолорго үөрэтэн бу микроконтроллер Arduino диэн буллаады. Манан умный дом оҥоруохха сөп, роботтар памяттан туу баарын оҥоруохха сөп. Даже спутник оҥорон таһаарыахха сөп. Аны ити ол көмөтүнэн бу оҥорбуппут. Бу тугу оҥорбуккутуна бу үлэни оҕолор үлэлэстилэр. А, манна оҕолор үлэлэспиттэрэ. Бу хайырый, тугунарый? Бу историяттан быһататтан оҥорбут. Биле тураах те саалтан албынай саалын тураахтан албынан сыырын быдьаан ыларды. Ханнык история деді. Онтон быһатардан аҕайаҕатыры быгалбыппыт. Очоҕуна бу манна бу тураах даҕаны саһыл даҕаны иккиэн хамсыыллар. Иккиэн хамсыыллар, аха. Иван Алексеевич, кэпсиигит да? Кэпсиит да? Кэпсиэн Күндү көрөөччүлэр, бу курдук бу тэрээһиҥҥэ үөнү маннык тутуохтарын сөптөр киин корпутулохтоохторо билигин бу анныбыттан охтоору гында быһылаах. Отон үчүгэй диэн киһини ытырбат эбит. Бу курдук сайыҥҥы сынньалаҥ кытылыгар саҥа үүнэр үөрэх сылыгар үктэнээри туран сайыҥҥы оҕо сынньанар лааҕырдара үлэлэрин үтүө түмүктэрин куорат олохтоохторугар сырдаттылар, маастар-класстары, быыстапкалары тэрийдилэр. Николай Федоров, Сергей Сафронов, Саҥа күн, Дьокуускай. Саҥа үөрэх дьылыгар үктэнээри сылдьар оҕолорбут сайыҥҥы кэмнэрин бэрт туһалаахтык атаараннар, күүс-сэниэ эбинэннэр дьэ үөрэхтэрин саҕалыахтара. Билигин биһиги оҕо сайдар эйгэтэ диэн тиэмэнэн кэпсэтэбит. Оҕо саас сирдьиттэрэ тирэх киин салайааччыта Нюргиана Владимировна Макарова үтүө сарданнан. Уонна Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын дириэктэри иитэр үлэҕэ сүбэһитэ Константин Леонидович Егоров үтүө сарданнан. Үтүө сарданнан. Аха, дорооболоруҥ дьэ үөрэх дьыла хаҕаланан эрэр. Онон оттон билигин лааҕырдар кэнниттэн дьэ аны бу күннэтэ оҕолорбутун оттон дьарыктарынан, куруһуоктарынан бу кинилэри сайыннарар тирэх бэриллэр буоллаҕа дии. Онон бу иитиигэ уонна оҕону сайыннарыыга сүрүн болҕомто ууруллар. Онуоха араас хайысхалаахтык бу Дьокуускай куорат республика барыта оттон күүстээхтик үллэһэр. Евгения Владимировна, тахалык. Бастатан туран, үөрэхтээһин эйгэтин үлэһиттэрин бука барыгытын саҥа үөрэх дьыла саҕаламмытынан, атырдьах ыйынааҕы сүбэ мунньахпыт саҕаламмытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Уоннаттан биһиги Тирэх киин оҕо саас сирдьиттэрэ навигаторы детства диэн ааттанан биир үөрэх дьыла үлэлээн кэллибит. Ол үлэбит түмүктэрин оттон биһиги бу атырдьах ыйынааҕы мунньахха таһаарыахпыт. Оннуттан бу үс күннээх курс ыыта сылдьабыт иитэр үлэҕэ сүбэһиттэргэ. Биһиэхэ республика үрдүнэн барыта 720 иитэр үлэҕэ сүбэһит былырыын балаҕан ыйыттан саҕалаан үлэлээн үлэлээн саҕалаабыттара. Оннуттан биһиги үлэбит сүнньэ диэн оҕону гражданскай патриотическай иитии буолар. Ол курдук быланыттан бары билэбит, биһиги бу саҥа үөрэх дьылыттан биир кэлим үөрэх уонна иитии программатынан үлэлиэхтээхпит. Ол онно иитии эйгэтигэр киирэр бары саҥа проекттары, бары саҥа саҥа сүүрээннэри киллэрэр дьоннорунан бу биһиги иитэр үлэҕэ сүбэһиттэрбит буолаллар. Ол курдук оттон бары билэбит, былырыын балаҕан ый маҥнайгы күнүттэн разговоры о важном диэн хас биирдии оскуолаҕа былааҕы көтөҕүү, гимны толоруу, ону таһынан булаҕына интэриэһинэй бырайыактар иитэр эйгэни тэрийии диэн сыал-сорук турбута. Бу иитэр эйгэҕэ оттон биллэн турар компоненнар үрдээх элбэхтэр, ону сайыннарыга биһиги иитэр үлэҕэ сүбэһиттэрбит үлэлэһиэхтээхтэр диэн. Константин Леонидович дьэ бу Таатта Ытык Күөлүттэн кэлэҥҥин бу фестивальга даҕаны бу сылдьыһырыттыҥ уонна оттон курска анаан-минээн кэлэн үөрэнэ сылдьаҕын. Үөрэх дьылыгар бэлэмнэнии күүстээхтик бара турар дьэ. Бара турар. Онтон дьэ эйгэни тэрийиигэ тохтоотоххуна буоллаҕына биһиги улууспутугар Таатта сайдар эйгэтэ диэн культурно-образовательный кластер 2015 сылтан аҕалаан үлэлээбитэ. Бу манна улаан 12 проегынан бары улахан улууспутугар бары тэрилтэлэр бары сүбэбитин холбоон оҕобут бу кэнники кэлэр ээ кэнэҕэс кэнчээри чаппыт төгүрүччү сайдарыгар бу мандар уус кини оскуолатыгар кини үөрэҕэр тирэҕирэн үлэтин саҕалаабыта. Онтон бэйэбит оскуолабыт Алампа аатынан үгэр оскуола бэйэбит эмиэ улахан бырайыактаахпыт. Бу оҕоҕо сайдар эйгэни тэрийиигэ. Бу булан Алампа түөлбэтэ диэн 2001 сыллаахтан үлэтин саҕалаабыта. Бастаан оскуолабыт иһинэн бу кини төрөөбүт күнүгэр 74 күнүттэн оскуолабыт иһинэн бары хахылытаннаан саха итэҕэлигэр культураҕа, литератураҕа чугаһааммыт оһоҕой тула түмсэммит ыытар этибит. Онтон буллаҕына кэлиҥҥи кэҥээн билигин буллаҕына төрдүс түгүлүн республикатааҕы научно-практическай конференцияҕа тиийэ улаатан олоҕор инник ыытылла сылдьар. Оту бу төрүт үгэскэ маннык тирэҕирии буолар буоллаҕа дии. Мин сахабын, мин кимминий диэн олох оҕо оҕо эрдэҕиттэн өйдүөхтээх диэн оттон дойдутугар бэриниилээх буолууга онно бу Таатта оскуолата буоллун, Анаабыр оскуолата буоллун, бары инник биир кэлимсэ программанан оҕолору үөрэтэллэр олус туһалаах. Онотон оҕо үөрэҕи таһынан инник сайдар эйгэтэ маннык кэҥиэхтээх диэн олоххо бэлэмнээх буолуохтаах диэн буоллаҕа диэн. Ото бу эһиги кииҥҥит туһунан, Нюргиана Владимировна, бэйэҕит кииҥҥит туһунан кэпсээтэххэ. Биһиги кииммит оттон алта үлэһиттээхпит. Ол курдук былаана биһиги бу иитэр үлэҕэ сүбэһиттэри бары өттүнэн кинилэри кытта үлэлэһэбит. Ол курдук былаана методическай да өттүнэн, аналитическай аналитическай хайысханан, информационно-медийнай хайысханан, оннотон кадровай үлэ биһиэхэ баар. Оттон кыра-кыра отделлар курдук буллаҕа дии. Онуттан биһиги төһө даҕаны итинник аҕыйах үлэһиттээх тэрилтэ буолларбыт, биһиги 800 киһини үлэлэтэн олоробут холобур республика үрдүнэн. Ити этэн аһарбытым курдук 720 сүбэһит уонна улус аайы биһи куратордаахпыт. Аны түгэнинэн туһанантан биһиги улууска үлэлии сылдьар бары специалистарбытыгар махталбытын биллэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук былааныттан биһиги бырайыакпыт, биһи чопчу биһи республикабыт бу холобур биир сыллаах үлэтин түмүгүнэн бастыҥнар ахсааннарыгар киирэ сылдьар диэн этиэххэ сөп. Онуттан биһи үлэбитин кэтээн көрөр органнар бааллар. Ол курдук буллаҕына аналитика, мониторинг бөҕөтө ыытыллар. Холобур буллаҕына били үөрэх дьылын түмүгэр оҕолор холобур төһө гражданскай патриотическай хайысханан кинилэр холобур төһө сайыннылар, хаҥа проекттарга төһө кыттар буоллулар диэн барытын холобур кэтээн көрүү барар. Онуттан биир өттүнэн буллаҕына эмиэ холобур профилактика быһыытынан эмиэ көрүөххэ сөп. Холобур бу иитэр эйгэни тэрийэн оҕону деструктивнай били хайысхалартан биһиги бу таһаараммыт, холобур ити учуокка турар оҕолор ахсааннара кыччааһына эмиэ ити биһиги үлэбит холобур түмүгэ буолуохтаах. Константин Леонидович эмиэ тонник оҕолоргутун кэтээн көрөр буоллаххыт дии. Батта бу хаҥа хаҕалааһын курдук буоллар биһиги дойдубутугар, республикабытыгар онуттан оҕолору кэтээн көрдөххө, тон бу маннык офсены иитии үөрэтии чааһа наада бит дуо диэн. Кэтээн көрдөххө иитии өттүгэр, үөрэтии өттүгэр иһин биир наада бөҕө буоллаҕа дии. Онон ти Центр детских инициатив диэн ти туох баар дии. Онно буоллаҕына центрбытыгар итини хас биирдии оҕо түмсэр бэйэтин этэгылы бэйэтин эйгэтигэр киирэн доҕортору атастарын кытта түмсэн ханаан үллэстэр хире бар буолуохтаах буолла дии. Ол эргини тэрийиэттэн үрдээх сүрдүк хайаата дии. Олус наадалаах, туһалаах диэн этиэххэ наада. Сөпчө күндү ыалдьыттарым кэлин ыалдьыттаабыкытыгар барҕа махтал буоллун, үлэҕит таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун. Махтанабыт. Сонун салгыыбын. Балаҕан ыйын онус 13 күннэригэр диэри ыытыллар Илиҥҥи экономическай форумҥа сүрүн болҕомто икки уонна үгүс өрүттээх сөбүлэҥнэри түһэрсиигэ олоҕуруоҕа. Ол курдук аан дойду таһымыгар уларыйыылар тахса туралларынан Уһук Илин регион бөдөҥ Евразия экономикатыгар сыһыарыларын быһаарсыахтара. Ону таһынан ШОС уонна БРИКС курдук түмсүүлэргэ киириини торумнуохтара. Итиэннэ Азияҕа научнай дипломатияны Кытайы кытта бизнеһи бөҕөргөтүүгэ салгыы үлэлэһиэхтэрэ. Технологическай блокка судаарыстыбаҕа куттал суох буолтун, информационнай технологияны өссө тупсарыыга, пилота суох көтөр ааллары экономика салаатыгар туһаныыга араас өрүттэри ырытыахтара. Иккитинчи хүрбэ үс сыл саҕаланыаҕыттан Кытай Народнай Республиката Россияттан хаһан даҕаны атыыласпатах балык продукциятын ылла. Ол курдук, сыл аҥарыгар көмүс хатырыктааҕы таһаары хүрбалта ыла 5 бырыһыҥҥа тиийэ улааппыт. Бу иннинэ пандемия кэмигэр балыгы тас дойдуга таһаары олус аччыы сылдьыбыта. Билигин балаһыанньа тупсан, 6 ый иһигэр 616 тонна балык тиэрдилиннэ. Ону сэргэ атыыга тахсар сыаната эмиэ улаатта. Быһа холоон 2019 сылтан аҕыс сыла үс бырыһыҥҥа өрө тахсыбыт. Дьокуускайга сир учаастагын сыаната үс төгүл өрө барда. Онтон эргэ дьиэ сыаната хүрбэ бырыһыҥҥа тиийэ улааппыт. Юристар уонна экспертэр этэллэринэн сиргэ үрдээн уонтан 30 бырыһыҥҥа тиийэ өрө хабыллыбыт, өргө квартираҕа уонтан хүрбэҕэ диэри. Биллэн турар хамсаабат баай ханна турарыттан сыаната тутулуктаах, холобура куорат киинигэр квартира сыаната эргэ дьиэҕэ 5 мөлүйүөнтэн саҕаланар, ити оннугар саҥа дьиэҕэ сыана улаханнык халбаҥныы илик. Дьокуускай аэропордун бизнес саалата бу сайын өрөмүөҥҥэ ыытыллыбыта түмүктэнэн эрэр саҥардыы үлэтин аэропорт сайдыытын стратегията диэн тосхолунан оҥороллор. Үлэ болдьоҕуттан сэттэ күн хойутаан баран иһэр. Ол эбэтэр өрөмүөн кэмигэр дизайн өттүгэр терминал архитекторына уратыларын оннунан хаалларарга соруммуттара. Ону сэргэ саала иһигэр национальнай колориттары киллэрии, аал-луук, мас, дьүкээбил уонна сулустаах халлаан ойууланыаҕа. Сынньанан сэргэ сувенирдары, минньигэстэри уонна аһы-үөлү атыылыыр маҕаһыыннардаах буолуо. Эһиил ыытыллыахтаах Азия оҕолоро оонньууга бэлэмнэнэн, киин куорат спортивнай эбийиэктэрин өрөмүөннүүллэр, билиҥҥи туругунан үлэ 9 спорт тэрилтэтигэр саҕаланна. Ол иһигэр Чолбон бассейны, Дохсун спорт комплексы, Эллэй Боотур муус дыбарыаһын, итиэннэ Туймаада стадиону саҥардан оҥоруохтара. Бу үлэҕэ диэн уопсайа миллиард кэриҥэ үбү көрбүттэрэ, мантан 700 мөлүйүөнүн быйыл туһанар былааннаахтар. Норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнаах бөдөҥ спорт тэрээһинин уопсайа 16 эбийиэгинэн ыытыахтара. Оонньууларга төрдүнчэгэ тас дойдуттан уонна Россия регионнарыттан уопсайа 3 тыһыынчаттан тахса спортсмен кэлэрэ былааннанар. Улахан үлэ Туймаада стадиоҥҥа күүтүллэр. Туймаада стадиоҥҥа футбольнай поле уларыйыахтаах, беговой дорожка уларыйыахтаах. Дохсун спортивнай комплекска үлэ бара турар. Бүгүҥҥү күҥҥэ футбольнай поле уларыйда. Бу сотору кэминэн эмиэ беговой дорожка уларыйыахтаах. Онуттан мантан күһүн основание бэлэмнэннэ туох улахан олимпийский скалодром тутуллуохтаах. Төсүрүнэн билигин бу сылааһы тутуһада тымныыларга дылы үгүс объекттар бутер бу кровлята, крышата ремонтаныахтаах. Оны бу отопление системалара уларыяллар. Сэтинньи ыйга диэри Саха сирин библиотекалара 27 тыһыынча кэриҥэ саҥа кинигэлэри тутуохтара. Олор истэригэр научно-популярнай, уус-уран уонна оҕо литературата киириэҕэ. Күн бүгүн Национальнай библиотека социальнай суолталаах литератураны үллэриигэ үлэлэһэр. Ол кэннэ сэтинньигэ 500 библиотека саҥа кинигэлэри тутан барыаҕа. Санатабын, саҥа кинигэнэн ааҕар балаҕаннар пуондаларын толоруу боппуруоһа олус сытыытык турар. Маныаха быйылгы көмө чахчы республика библиотекалара салгыы үлэлииллэригэр төһүү күүс буолуоҕа. Бастакы кинигэ партиятын ааспыт ыйга аҕалбыттара, уопсайа быйыл кинигэнэн хааччыйыыга 20 мөлүйүөнтэн тахса үп тыырыллан турар. Сарсыардааҥҥы сонуннарбыт ити курдук, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн күҥҥүт үтүө үксээтин, сарсыҥҥы күн саргылаах эрэ буоларыгар баҕарабыт. Онтон биһиги кэнчээри ыччаппыт, оҕолорбут үчүгэйдик саҥаралларыгар, кинилэргэ биллэн турар билигин логопед исписэлииһэ саамай туһалаах уонна көмөлөөх буолар. Онуоха дьэ төрөппүттэргэ билигин оҕолорго логопед сүбэтин болҕойуохха. Үтүө сарсыарданан. Билиҥҥи кэмҥэ саҥата мөлтөх, тылыгар хааччахтаах оҕо наһаа элбээтэ. Бастакы кылааска баралларыгар оҕолор олох бэлэмэ суох, тылларыгар ыарырҕатар буолбуттар. Үстээх, түөртээх оҕолор, саҥара илик оҕо эмиэ наһаа элбээтэ. Ону мин төрөппүттэргэ кыра бэйэм сүбэлэрбин биэриэхпин баҕарабын. Оҕо 3 сааһыгар диэри кини этинэн хаанынан, барытын тыытан, сыттаан, көрөн сайдар. Ону төрөппүттэр билбэккэ билигин дии мин оҕобун маннык маннык үтүгүн, оннук үтүгүн, манныккын, оннуккун диэтэхпинэ, кини тыла сайдыа дии саныыллар. Ол гынан баран оннук буотах. Биһи кыра кыралаан ити теманы арыйан иһиэхпит иһиэхэ. Холобура, 2 саастаах оҕо кини хайдах хайдарый билигин? Сүүрэн көтөн, ити площадкаҕа оонньоон, ди бадарааны амсайан диэбиккэ дылы хайдар. Онтон билигин биһи барыта маннык тыытыма тыытыма, итиннэ дьэ ол микроб, бу туох эрэ кирдээх диибит. Наһаа гынымыахха наада. Тоҕо диэтэргин, ити барыта оҕо сайдыытыгар наһаа туһалаах. Тоҕо диэтэргин бу хас сөкүүндэ биһи мэйиибитигэр туох эрэ саҥа информация киирэр. Бу биһи мэйиибитигэр саҥа информация киирэр, онно эппитигэр маннык сааһыланан хаалыахтаах, сааһыланан хаалыахтаах. Ону оҕо олорон хааллаҕына, ити дьиэтигэр, дьиэ телефон иннитер, телевизор иннитер олорон хааллаҕына, сүүрбэккэ көппөккө улааттаҕына, ити информациябыт биһиэнэ сыыһа барар. Ол эрэн, билиҥҥи кэмҥэ ити ити итинтикэлэрэ ыһыллыбыт оҕолор наһаа элбэх. Нууччалыы эттэххэ ити сенсорная интеграция диэн буолар, һэ. Наһаа элбэх ити буоллаҕына биһиэхэ бу дьиэ бар дьэ холобура бу дьиэ фундамент дьиэ фундамена буолар. Онтон үөһээ өттө крышата бу биһи саҥабыт. Киһи саҥарара, хайдах үөрэнэрэ, бу дьону кытта хайдах алтыһара бу крышата буолар. Ону фундамена сыыһа тутуллубут буоллаҕына, оҕо саҥата гин мөлтүүр. Ону бу ити эппитим курдук оҕо сүүрэрэ көтөрө, ону маны тыытан улаатара ити фундамент буолар. Бастатан туран төрөппүттэр итиннэ болҕомтолорун ууруохтаахтар. Хэп. Онтон ону хайдах гынабытый диэн. Оҕону кытта оонньуохха наада. Хүрэн-көтөн, ыстана үөрэтэн, сыылла үөрэтэн, оонньуохха наада. Мин төрөппүттэргэ этээччибин консультацияҕа кэллэхтэринэ. Мин оҕом олох мөлтөхтүк хаҥарар, эбэтэр куһаҕаннык ааҕар иин диэн. Онтон оҕону били көрөҕүн, оҕону кытта кэпсэтэҕин, онно биллэн хаалар. О, дьэ, бу оҕоҕо кырдьык үҥкүү тиийбэт эбит, бу оҕоҕо музыка тиийбэт эбит, бу оҕоҕо туох эрэ спорт тиийбэт эбит диэн көстөн кэлэр. Ол унтугатын оны төрөппүккэ этэр буллаҕым дьи бу оҕоҕутун тустууга биэриин, эбэтэр үҥкүүгэ биэриин дии оҕоттон тутулуктаах. Онно дьэ сылдьан киирэн барбыттарын кэннэ оҕо ааҕара да тупсан киирэн барар, хуруйара да тупсан киирэн барар, онно хаҥарара тупсан киирэн барар. Ол иһин оҕо көрөрдөҕүнэ 3, 4, 5 сааһыгар дылы бити дьыссаакка сылдьар кэмигэр итиннэ болҕомтону ууруохха наада. Оҕо этинэн-хаанынан сайдарыгар. Күндү көрөөччүлэрбит Уус Маайа улууһун Күп национальнай нэһилиэгэр Чээчэбил диэн ансаамбыл тэтимнээхтик үлэлии олорор. Кинилэр бэйэлэрин улуустарын уонна бүттүүн Саха сирин бэйэлэрин үҥкүүлэринэн ыраах сиринэн аатырдыахтарын аатырдаллар. Онон дьэ үҥкүүнү өрө тутар бу Уус Маайа улууһун олохтоохторун көрүөххэ. Көхтөөх ыччаттаах, инникигэ эрэллээх сэргэх дьонноох үтүө дойду сыламныыр үрүҥ күннээх көрүстэ уонна тэтимнээх һээдьэ үҥкүүтүгэр ыҥырда. Күндү көрөөччүлэр, эһигиннигитигэр күп сирин киэн туттуута, Чээчэбил үҥкүү ансаамбыла. Үҥкүү барахсан хас биирдии киһиэхэ эрчими эбэр, тулалыыр эйгэтин сырдык сардаҥаларынан толорор аптаах күүстээх. Хотугу үҥкүүнү сөргүтүүннэн уонна чуолаан бу эбэҥки үҥкүүтүн киэҥ эйгэҕэ сырдатыыннан дьарыктана сылдьар биир бастыҥ ансаамбылынан Чээчэбил үҥкүү ансаамбыла буолар. Уус Маайа улууһун Күп нэһилиэгэр ыалдьыттыы кэллибит уонна бу ансаамбыл салайааччытын Алена Николаевна Барашкованы кытта бу сарсыарда кэпсэтиэхпит. Үтүө сарсыардынан! Үтүө сарсыардана. Уонна дьэ бу Эбэҥки национальнай нэһилиэгэр кэлэн турарбыт быһыытынан Менду. Менду. Алена Николаевна, дьэ маннык элбэх киһини, маннык элбэх оҕону суос-соҕотоҕун бу маннык үҥкүү кэрэ эйгэтигэр үөрэтэ, такайа, уһуйа сылдьар эбиккин. Бэйэҥ бу эйгэҕэ киирбитиҥ төһөр буолла? Мен сүрэҕим сөбүлүүр, идэтин таламмын бу култуура эйгэтигэр хөбүлээн туран үҥкүлүүбүн. Бу чэчириир чээчибиллэри кытта манны үлэлээбитим сэттис сылым. Ол иннэ эмиэ үлэлии сылдьыбытым. Ситиһиилэргит үгүс буолуохтаахтар. Ситиһиилэрбит олох элбэхтэр. Киһи этэргэ дылы билигин мин уже өйдөөбөт да буоллум. Долгуйаммын. Бииртэн биир үчүгэй үрдүк ситиһии кэлэн иһэр. Омук сиригэр тиийэн, Арассыыйа таһымыгар элбэх сиргэ көрдөрбүт буолуохтаахытчы эбэҥки култууратын. Эбэҥки култуурата төрүт үгэстэрэ, тыла-өһө инникитин үүнэ-сайда турарын туһугар туох үлэ ыытыллыахтааҕый эн санааҕар уонна туох баҕа санаалар баалларый? Онтон мин санаабар биһиги бу култуурабытын, өбүгэбит үгэһин, тылын-өһүн илдьэ сылдьарбытыгар ырыанан да буоллун, үҥкүүнэн да буоллун, тылбытын хатылаан, дьоммут тугунан дьарыктаммыттарын ол баар үһүйээннэринэн, номохтору туруоран, эбэҥкилии эттэххэ Нимингакаан диэн, ол оннуктары оҥороммут бу биһи дьоммут үгэстэрин элбэххэ үөрэтэбит. Уонна оттон инники өттүгэр саманнык төрөөбүт дойдулаах киһи дойдутун, өбүгэтин, үгэһин өйдүөхтээх, саныахтаах, үйэтитиэхтээх дии саныыбын. Уонна бу үҥкүү киһи олоҕор туох суолталааҕый эн өйдөбүлгүнэн? Үҥкүү киһи олоҕор олус үчүгэй суолталаах. Мин олох үлэбэр кэлэрбэр олох үөрэн кэлэбин. Туохха барытыр үчүгэй. Этэргэ дьиэҕэр хаама да сылдьаргар үчүгэй, настроениең да көтөҕүллэр үчүгэй, этин хаанын чэбдигирэр кытта үчүгэй. Илиин атаҕын уҥуоҕун да дьыбап буолар бу диэн эттэххэ. Оччоҕуна эпикэ диэри үҥкүүлүү сырыттахха киһи чөл чэгиэн буолар уонна уһун үйэлээх буолар диэн этиэххэ сөп дии. Уонна саамай сүрүнэ дьоллоох буолар. Мин кыра эрдэхпиттэн начальник класстын үҥкүлүүргэ хөбүлүүр аай этим. Олен үөрэ-үөрэ кэлэбин даҕаны настроением да көтөҕөллөр иин. Онна туох Туох бар ситиһиим барыта таххан үҥкүүлээн кэлээччибин. Этэн кэлэбин манна. Хаһыс сыллаахтан дьарыктанаҕын? Мин 2005 сылтан аха дьарыктанабын, уже үҥкүлээн хаҥалаабытым диэххэ. Аха. Үҥкүүлүүргүн сөбүлүүгүн? Үҥкүлээн аха олох олох үөрэ-үөрэ хайыбын экэлэбин. Астынаҕын. Уонна олох эппикэ диэри үҥкүүлүү да һыртаххытына бу оҕолору көрдөххө бу үҥкүүлүү дьоннор астыналлара, дуоһуйаллара, дьоллоноллоро уот харахха быраҕыллар. И могу с уверенностью сказать, что этот ансамбль, он замечательный. Замечательные танцы, замечательные люди, замечательный руководитель и замечательные участники. И можно сказать, уникальный. Да, уникальный каждый в своем роде. Оҕолорго баҕарабын, хайаатар даҕаны төрөөбүт дойдуларын умнубатыннар, төрөөбүт сахаларын тылларын, эбэҥкилэрин тылын хаһан да умнубатыннар. Онна куруутун бу ханна да бардаллар, чээчэбиллэрин өйдүү ханы сылдьалларыгар, аха, үрдүк, үөрэхтээх, куруутун кыайыылаах, хотуулаах дьону баҕарабын. Олус үчүгэй чээчэбиллэргэ ситиһиилэри баҕарабыт, өрүү үүнэ сайда туруҥ уонна хас биирдии үҥкүүгүт киэҥ эйгэҕэ тахсан дьон биһирэбилин, үгүс көрөөччү ытыһын тыаһын ыллын диэн баҕарабыт. Барҕарыҥ! Махталы кытта! Аскалон Семенов, Александр Колмогоров, Саҥа күн, Уус Маайа. Үтүөнү түстүү кэрэни кэрэһэлии эрэ сылдьыахха күндү көрөөччүлэрбит. Биллэр уһулуччулаах тренер Дмитрий Петрович Коркин төрөөбүтэ 95 сылыгар анаан күн бэҕэһээ Саха Өрөспүүбүлүкэтин Национальнай библиотекатын историческай саалатыгар бастакы иитиллээччилэртэн биирдэстэрэ, СССР спордун маастара, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Петр Николаевич Калачев «Учууталым илиитэ» диэн ааттаах кинигэтэ сүрэхтэннэ. Көрөбүт. Уһулуччулаах тренер Дмитрий Петрович Коркин төрөөбүтэ быйыл 95 сыла. Кини олоҕо, үлэтэ син сурулунна, ааты үйэтитилиннэ эрээри, кини сүдү киһи быһыытынан уобараһа ситэр ылла илик диэн бэйэм санаабын дьоҥҥо тиэрдээри Дмитрий Петрович туһунан саҥа кинигэни таһаарарга этии киирбитигэр тута сүбэлэспитим диэн Петр Николаевич кинигэ киирии тылыгар бэлиэтиир. Улуу тренер сырдык аата чиэстээхтик үйэтитиллэр. Манна анаан өссө биир кырдьыктаах, кинилиин ыксал тыспыт иитиллээччитин кинигэтэ күн сирин көрдө. Биир дойдулаахтар, суруналыыстар, спорт эйгэтиттэн итиэннэ Куоркун иитиллээччилэрэ кыттыылаах киин библиотекаҕа кинигэ сүрэхтэннэ. Мин баллаана ханнымын иннибэр Бөтүрүөбүс ханнык проблемалары көрсүбүтэй диэн ону туруорбутум. Онно баллаана кини бастакы проблемата оҕо туруобуйата этэ. Хайа баҕарар тренергэ турар бүгүн даҕаны. Холобура сорохтор оҕону Россия бэлэмнээн тустан баран сүрэҕин быарын барыта олордон кэбиһэллэр. Инньэ уон биири бүтэрэн бу оҕо тустуу диэни көрүөн да баҕарбат. Оттон кини буоллаҕына барыта мөлтөх олортон саҕалаата дии биһиэхэ. Миэхэ этэллэр кинигээн тыһыынча киһиттэн биир киһи ааҕыа диэн. Ону мин сөп диибин. Только ол тыһыынча киһиттэн биир киһиэхэ Коркин курдук эдэр уол тустууну ханыыр, спорду хайыннара санаалаах, научнай төбөлөөх уол түбэһэн ааҕыа баҕар диэн. Оччоҕуна саха оҕолоро Олимпаны эмиэ кыайыахтара, эмиэ биһи сахалар үөрүөхпүт. Инна алта улаханнык сыспыт диэн этиэхэ, то диэтэхэ кини кинигэтэ норуокка ааҕааччыга барытыгар тиийэр кыахтаах этиэхпин сөп. Ити ыытааччыбыт Александр эппитин курдук кыдьык чырааһын аһаҕыйа. То диэтэхэ мин биир бэйэм туох да сүрдээх интэриэһиргээн аахтым, кэннэрэ ааҕааччы буолан бараммын. Тол тоҕо интэриэһиргиир диэн этэр буоллахха, то бу айымньы буолбатах, билэн турар, бу кинигэ документальный эссе. Эссе быһыытынан бу ааптар кини олоххо сыһыанын, дьоҥҥо сыһыанын, быһыыны, майгыны туох да сүрдээх үчүгэйдик арыйан көрдөрөр бары өттүттэн. Хаамай интириэһинэ бу кинигэ Дмитрий Петрович Коркин олоҕун хайдах кини ыарахаттары көрсүбүтүн, үлэ да кэмигэр, үлэтин кэнниттэн даҕаны бары кэмнэргэ кини олоҕун туһунан үрдээх интириэһинэй кэпсээннэр бааллар. Онон бу кинигэни эһиги үчүгэйдик ырытаҥҥыт, ааҕаҥҥыт, кини Дмитрий Петрович олоҕуттан үөрэниэххитин наада, элбэҕи билиэххит. Кини аҥаардас үлэтинэн эрэ буолбакка, кини билигин даҕаны биһиэхэ барыбытыгар туһалыы сылдьар. Иэскэр пааматынньыктаах эргэ анал чаһыы бара турар. Дмитрий Коркин төрөөбүтэ хас хонуга, хас чааһа, хас мүнүүтэтэ, хас сөкүүндэтэ хаалбыта олох эбилигин чаҕылыччы умайа турар. Эбилигин да баран көрүөххүтүн сөп. 14 хонук хас эрэ чаас, хас эрэ мүнүүтэ, хас сөкүүндэ хаалла Дмитрий Коркин төрөөбүтүгэр диэн. Спорт министерствотын аатыттан бу биһиги спорту сэҥээрээччилэрин, бүтүн республика олохтоохторун, бу уонна тустууну сүгүрүйээччилэр, тустууну таптааччыларга оттон улахан махтал тылларбын этиэхпин баҕарабын. Бу кырдьык даҕаны бу Дмитрий Петрович үлэтэ билигин даҕаны өссө даҕаны үөртүллэр тустаах. Кини бу улахан педагог, тренер, учуутал, новатор буолар. Бу кини бэйэтэ айбыт методикалара, кини бэйэтэ айбыт тренажердара, онон буолуох ураты киһи буолар. Сыл устата бу 95 95 сааһыгар аналлаах юбилейнай тэрээһиннэр бара тураллар. Бу олох аҕыйах хоннугунан балаҕан ыйын 7-8 күннэригэр бу Өрөгөй спорт уораҕайыгар Дмитрий Петрович кириһигэр тыллар Всероссийскай күрэхтэһии буолуоҕа, көҥүл тустууга уонна международный научнай практическай конференциялар буолуохтара, онтон элбэх араас выставкалар, тэрээһиннэр буолуохтара. Онон буоланаттан бу өссө төгүл бу кинигэ сүрэхтэммитинэн бу түүн Саха сирин олохтоохторун барыларын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Учууталы мэлиитэ кинигэ Дмитрий Петрович Коркин сүдү уобараһын ситэ арыйар соруктаах. Үлэтигэр көрсүбүт ыарахаттара, быһаарсыбыт кыһалҕалара чиэһинэйдик ырытыллан, ол кэминээҕи олох-дьаһах балаһыанньата киирбитин ааптар бэлиэтиир. Кинигэ уопсайа 500 тырааһынан таҕыста, Саха Өрөспүүбүлүкэтин киин библиотекатын фондатыгар хараллыаҕа. Итиэннэ ахсынньы саҕана эбии бэчээттэнэрэ күүтүллэр. Кинигэ киэҥ ааҕааччыга туһуланар. Дая Барашкова, Сергей Сафронов, Саҥа күн. Уһулуччулаах киһи Дмитрий Петрович Коркин аатыгар бэртээхэй үйэлээх кинигэ сүрэхтэммитинэн эҕэрдэ буоллун, оттон Саха сирин олохтоохторо бу кинигэни булаҥҥыт хайаан даҕаны ааҕаарыҥ диэн ыҥырабыт. Биир баар суох балтыбар кырдьаҕас Бүлүү куоратын олохтооҕор Лилия Алексеевнаҕа племянницаларбар Сардаанаҕа, Саргыга махтал тылларын, эҕэрдэ тылларын этэбит. Дьокуускайтан Азалия Алексеевна эҕэрдэтин ыытар. Оттон хомойуох иһин биһиги саҥа күн биэриибит бу хасырдааҥы эфирин түмүктүүр кэмэ кэллэ. Норуот сөбүлүүр ырыата Кыыс Амма ырыатынан Настя Черноградская толоруутунан ырыанан тойугунан бүгүҥҥү эфирбитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ күлэ-үөрэ сылдьыҥ, аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.